Bonjour et voilà comme promis en direct du circuit de Nogaro dans le Gers en ce 5 et 6 octobre pour ce Grand Prix historique. Nous allons passer des moments dingues. Vous avez vu déjà les extraits juste avant le départ de cette émission sur ma chaîne YouTube. C'est un reportage exclusif avec des autos d'exception et des pilotes hors du commun. C'est parti, c'est maintenant et c'est du direct. Voilà la fameuse type 35 compresseur que vous retrouvez ici. En direct du Grand Prix de Nogaro. Là, on se trouve directement en sortie de paddock, ici sur le circuit de Nogaro, sur la piste, carrément. Toujours sur les paddocks à Nogaro. Aïe aïe aïe, pas bon du tout de l'eau dans les cylindres. Et oui, c'est comme ça, ça arrive, c'est malheureux, c'est à Nogaro. Voilà, direct des paddocks du circuit de Nogaro. Une petite MG. Allez, à l'intérieur du paddock.
Et voilà, il y a un petit peu de pluie qui arrive sur le circuit de Nogaro. Nous sommes montés sur la toiture du circuit afin de faire des photos extraordinaires. Allez, on y va, c'est parti.